Nah, jadi kalian tadi udah ngedenger gitu kan hasil dari sound comparison antara Solo King SLS in Ocean Heart Blue gitu ya. Gue mesti sebut namanya soalnya keren banget gitu namanya. Dan juga dengan Epiphone Les Paul Custom in White gitu ya. Mungkin kalau mau dibilang kayak white beauty kali ya gitu ya kan. Kalau kalian tahu Black Beauty warnanya biasanya hitam sama gold ya, ini warnanya putih sama gold, which is keren juga gitu ya. Nah, tapi sekarang kita lihat dulu beberapa comparisonnya gitu ya. Karena ini kalau mau dibilang ini ada comparison yang lumayan berasa banget antara dari segi hardware dan dari segi sound juga gitu. Nah, pertama-tama kita bicara dari segi finishing colornya dulu aja gitu ya. Jadi ini dua menggunakan finishing yang berbeda ya. Yang pertama kita bicara untuk yang paling ikonik dulu ya, yaitu adalah Epiphone Les Paul Custom ini. Dia ternyata finishingnya memilih finishing yang jauh lebih El Clasico gitu ya, lebih klasik gitu. Jadi dia menggunakan finishingnya adalah kayak warna white ya. Mungkin ini namanya lebih ngarah kayak Olympic White gitu ya kalau dari secara putihnya, tapi mungkin ada yang sebut vintage white juga, gue nggak tahu. Nah, cuman di sini uniknya adalah dia memadukan warna white ini dengan hardware gold gitu ya, gold hardware. Makanya kelihatannya ini jadi sangat-sangat mewah banget begitu. Biasanya banyak orang yang pecinta gitar klasik itu bakal demen banget sama finishing warna seperti ini. Karena terlihatnya tuh lebih classy gitu kan. Nah, tapi di saat bersamaan buat kalian yang doyan yang ngejreng-ngejreng gitu, yang doyan medok-medok kayak gue sukanya ngejreng gitu. Nah, ini finishing dari gitar Solo King ini juga bisa dibilang dahsyat banget gitu. Jadi ini adalah salah satu Solo King yang special run banget gitu ya, special run by Nafiri gitu kan. Nah, ini warnanya bisa dibilang kayak unik banget. Pertama-tama adalah dari finishingnya, dia menggunakan modelnya adalah flame gitu ya. Dan kedua adalah dengan catnya, ini adalah cat yang sifatnya gradient gitu. Jadi buat kalian nggak tahu, cat itu macam-macam ya. Ada cat yang finishingnya kayak standar, maksudnya kayak flat gitu seperti ini. Dan ada yang modelnya gradient seperti ini. Nah, kalau model gradient seperti ini, dia tuh akan menggunakan kayak beberapa banyak cat gitu. Dengan warna yang berbeda tentunya. Terus kalau kalian lihat ada transisi warna gitu loh. Kalau kalian lihat yang di bawah warnanya kayak agak ungu ya. Terus tiba-tiba berubah jadi warna biru. Terus di tengah-tengah berubah jadi kayak agak kuning. Terus lama-lama jadi makin merah dan ujung-ujungnya ke pink. Gitu, makanya kenapa namanya Ocean Heart Blue. Mantap ya. Nah, terus juga ditambah dengan sekali lagi ya, yang satu ini dia menggunakan finishingnya juga flat top biasa. Sedangkan kalau yang ini dia menggunakan finishingnya adalah flame maple top gitu. Jadi sekali lagi, satu ini topnya simple, yang ini jauh lebih ngejreng gitu. Nah, tapi sekali lagi ini cuma masalah taste. Kalian demen yang mana, begitu ya. Nah, sekarang kalau itu kita bicara dari finishing colornya doang. Nah, tapi gimana kalau kita bicara dari hardware secara keseluruhannya? Nah, ini juga ada sedikit perbedaan lagi, gitu ya. Jadi, pertama-tama adalah dari segi pickupnya gitu. Nah, kalau kalian mendengar baik-baik dari yang contoh demo tadi gue mainin, gue mendengarnya ada perbedaan yang lumayan mencolok antara ketika bermain clean dan bermain distorsi atau drive atau crunch ya gitu ya. Nah, gue berasanya untuk yang clean ya, gue suka banget sama yang Epiphone ini gitu. Karena soundnya dia lebih nonjok ya. Nah, ini sebelumnya nih, gue kasih satu disclaimer dulu bro. Karena ini dua-duanya menggunakan pickupnya humbucker gitu, jadi sound cleannya pasti akan berbeda dari sound clean yang single coil. Jadi untuk kalian ya mas bro gitu ya, mungkin mikirnya wah cleannya itu musik kayak soundnya kayak apa ya, kayak single coilnya kayak strat gitu kan. Iya, nggak bakalan dapat bro gitu, karena memang adalah perbedaan antara single dan humbucker. Nah, tapi sekali lagi, bahkan humbucker pun juga punya karakteristik yang berbeda kalau kita bicara clean sound gitu ya. Nah, kalau gue tipikalnya kalau clean sound itu gue sukanya, kalau yang humbucker ya, gue sukanya tuh yang berdaging, tapi juga tetap masih nonjok dan clarity-nya masih kedengeran jelas. Nah, gue personally gue berasanya lebih suka yang Epiphone ini karena sekali lagi dia mencakup semua yang gue suka, yaitu adalah tebel, nonjok, dan clarity-nya oke. Nah, kalau yang solo king gue berasanya tuh clean-nya juga clarity-nya oke gitu kan, tapi kurang nonjok bro gitu. Kayak gue berasanya mungkin lebih middle-nya lebih kuat daripada ini gitu. Tapi ini jadi kebalikan lagi kalau misalnya pas lagi kita mainin dengan menggunakan drive. Gue lebih suka sama ini, sama solo king ketimbang yang Epiphone. Karena gue berasa suaranya itu lebih even dan lebih bulat yang solo king ketimbang Epiphone gitu. Nah, gue nggak tahu, ini kan sekali lagi ini adalah desainnya dari masing-masing company gitu. Epiphone punya resep desain pickupnya sendiri, solo king punya resep desainnya sendiri, dan ingat setiap resep itu pasti beda-beda meskipun kelihatannya sama-sama. Dan ini dalam case-nya adalah kelihatannya sama-sama humbucker gitu. Jadi buat gua personally, kalau lo suka model lagu-lagu yang kayak main metal, rock ya, gua rasa ini solo king akan jauh lebih membantu ya gitu. Karena sekali lagi dia dari segi drive-nya jauh lebih excel. Tapi kalau misalnya kalian ingin kayak, gue ingin sound clean-nya juga enak nih gitu kan. Jadi kayak lo mau lebih all round, Epiphone ini jauh lebih oke sebagai pilihan gitu. Nah, tapi sekali lagi bro, daripada kita berdebat mana yang lebih enak nih, wah solo king lebih enak, Epiphone lebih enak, mendingan lo beli dua-duanya bro gitu. Jadi lo beli dua-duanya, lo bisa pakai dua-duanya langsung. Kalau lo lagi maunya drive-nya lebih enak, lo langsung ambil solo king. Lo mau clean lebih enak, lo ambil yang Epiphone bro gitu. Nah, jadi sekarang pertanyaan terakhir adalah lo beli di mana gitu kan. Gampang, lo tinggal langsung cek ke nafiriguitar.com.